Matthew chapter 7 from verse 6 with Amplified Classic. Do not give that which is holy, the sacred thing, to the dogs, and do not throw your pearls before hogs, lest they trample upon them with their feet and turn and tear you in pieces. Eish. Verse 7. Wanike izinja nezingulube into eziprecious, zizojika zizosidabula. Let's go. Verse 7. Keep on asking, and it will be given you. Keep on. Qhubekani. Not keep on questioning. Ayuqhubekani. Keep on. The more you ask, you are Mawusoloko ucela, invitation, uyamema, invitation, uyamema. invitation. So a Isimemo. person who asks God, Umuntu omcelayo uNkulunkulu they never get tired of praying. abakhathali They never ukukhuleka. get discouraged of praying. Abadumanga They keep on, ngokukhuleka. keep on asking. Keep on. Bayaqhubeka, You are soloko going to the bacela. door, Uye emnyango but you keep on asking, kodwa soloko uyacela asking, uyacela asking, inviting uyacela. God Umema uNkulunkulu with no expression of doubt, kunganakuvezwa with no room kokungabaza. for discussion. So anyone who comes to try and Noma discourage, ubani ozozozama ukukudumalisa they cannot make you to change and question God. angeke baze bakwenza ukuthi ushintshe umbuzo uNkulunkulu. Hayi makhe nini uthandaza mara into zakhe azilungi kunomunye umama ngapha yazi boyenzani kusasa bokuhleba but nabazalwane ziyabahlula mina ngikhombe uye loya mama loya sowuvala umnyango for abanye abantu nawe uzovalelwa halala nazo-ke nawe uyovalelwa akuyongena wena nezitha zakho angezingene, no table for you. Akunatafula elibekelwe wena. Repeat, that's what believers do. Lokho amakholwa kwenzayo. Nami dala ngithandaza bathi uNkulunkulu uyasizwa, uNkulunkulu uyancediswa, bakukhomba omunye umnyango kanti lo mnyango oyakiwo, you're going to die. Uyofa. Situations will be worse. Izimo zizondlulela. You are still going to remain without answers. Uyosoloko uhleli unganayo impendulo. Kuzoba worse than before. Kuzondlulela ngaphambilini. Abanye bene nalamacala lawo watshela umuntu akubona uphuma everyday uye esontweni wamtshela ngomamsebelethu wakuphupha and lo mphefumulo ukuwe asi uyabona ke manje lo mphefumulo ukuwe ngoba lo mphefumulo wastop ukukholwa kuNkulunkulu ngenxa yakho. Instead of saying, "Let's ask, let's pray," Sicele sikhuleke. Mara uye ebusuku ne and ungamtsheli ukuthi uthunyelwe yini angifunazi phela uyazi ngiyasonta. Bazophatha buthongo manje uzobona ngasidala. Let's go. Uzobabona bazowozela very soon owozelayo wazi ukuthi uye. Let's go. Lo ozombona wozela wazi ukuthi uyenzile icala lakhe. Let's go. Yeah, that's what they do abazali lapha eziqiniso uzama uzenza ngathi unobuthongo hawu umzimba ungalala mara umphefumulo uyezwa, umphefumulo uyezwa. Let's go. Yes, because if you know how to ask God, Ma ukwazi ukucela uNkulunkulu, people, when they come to you, abantu uma beza they kuwe, must find answers. Fanele bathole izimpendulo. They must not find you questioning God. Afanele bathole wena ufaka uNkulunkulu imibuzo. Asking God is inviting God. Ukucela uNkulunkulu kummema If you uNkulunkulu. invite God, Ma ummema there uNkulunkulu, must be guests in your table. fanele kube nezivakashi But if you etafuleni didn't lakho. invite God, Kodwa ma ungammemanga uNkulunkulu, guests cannot come izivakashi angeke zize because you take them out ngoba wena uyabakhipha. and uphuma nabo. Eish. Uyofuna usizo somewhere nawe. Okay, let's go. Keep on asking, and it will be given you. Keep on seeking, Keep on asking. Keep Qhubekani nicele. On seeking. Qhubekani nifune. And you will find. Keep on knocking. Keep on knocking. Qhubekani Where? ninkqonkqoze. The door is open. Kokoda kuphi But you are knocking. How do you know? Kodwa kokoda ukokoda njani? Asking, seeking. Ngokucela nokumfuna. Praise for Jesus. And the door will be opened. Umnyango ke uzovuleka. The door has no issue. Umnyango unankinga. The door is opened. Umnyango sovulekile. But how you approach the door? Kodwa indlela oya ngayo Are you kulomnyango. asking? Are you seeking? Ningabe uyacela. Or you uyafuna going na? towards the door with complaints? Noma uya emnyango ngabe Arguments. uyabalabalisa unempikiswano. Wenza so umnyango slowly, Kancane kancane. slowly, Kancane kancane. slowly. Now figure it's closed. Sovaliwe. Now uvala usana tafula. Then your guests, they come. Bese ke ivakashi zakho ziza. Maki, mngani wami dala uya esontweni. Adala usubmitha lapha. Asijikele ngapha. You must check. Fanele uhlole There ubheke. Might be a closed door now. Kungenzeka sekunomnyango ovaliwe. And misdirection is coming. Bese ke uphambuka kuyeza. You are now going to be directed by your guests Soyoholwa ke ivakashi zakho. While you have hosted them. Kanti wena bokungoba memile. Hey. That's why some people, when you visit their houses, Ngakho abanye abantu uma uvakashela izindlu be zakho careful Qaphela. That you don't go out with the wrong answer. Ukuthi ungaphumi nempendulo okungasiyo. The answer that comes, Le mpendulo it ezayo also leads you. nayo iyakhola. Ikisaphi, where do you go? Uya kuphi? Niyavakashelwa, ningezanto nivakashele. Ulahle ngaki abantu? Ulahle ngaki abantu? Abanye nibakhombisa abodokotela. Fika udokotela wamfaka amapilisi waba worse. But ukhohliwe ukuthi wena you were healed by God. Wena upholiswe uNkulunkulu. Ukhohliwe ukuthi wena beyihlupha lento wapholiswa uNkulunkulu. Azo. Shama conscious manje. Shaya unembezo. When God answers you, uNkulunkulu because you are makakuphendule. Approaching the door Ngoba uye emnyango with asking and seeking, nokucela nokumfuna. When your guests or your enemies come into the door, Uma izitha zakho noma ivakashi zakho ziza kulowo one mnyango. answer: Impendulo Jesus is eyodwa. the way, uJesu nguyindlela. The truth, and the life. Iqiniso, So nokuphila. they only have one answer. Banempendulo You eyodwa. don't misdirect them Asibaphambukisi. And tell them about another God Bese sibatshela ngomunye and tell uNkulunkulu. them about another spirit. Bese sibatshela ngomunye umoya. Kuthi na ungaya endaweni eso, hayi siya nathi sifike basiwashe sibuyele emasontweni. Ungawari thina siney'mpumulo zikamoya, siyawuva umuthi nawunuka. We've got spiritual nose. Ngiyakhona ukukuzwa ukuthi unuka umuthi. Ukuthi unuka indumba. And ngizokutshela ukuthi ubuye endumbeni. And uthe na ubuye endumbeni kwenzeka sona sona sona. Na ufika endlini kwenzakalani? Weza nama-guests. Beza nezivakashi. Bekuwuwe i-main speaker, wena weza nama-guest speakers. Weza nezikhulu. Batshintsha uhlelo kwaba ihlelo lapho. Ha! Batshintsha uhlelo kwaba uhlelo lapho, bakucontrol emzini wakho. Bakucontrola kakho. Bathi iya kuphi uzolunga. Moshekile manje. Bantwana bezwa worse. Who was your guest speaker? Ukuba Who isivakashi entered the sakho. door with you? Ubani ongena emnyango nawe? Aye. Ask your neighbor, say, "Who entered the door with you?" God says, "Behold, I've opened the door before you." uNkulunkulu uthi bheka ngivulela umnyango. Then Jesus comes and says, "If you Jesu keep on uyeza. asking, if Uthi you knock, manisoloko nicela. you knock, Unqonqotha. The door will be opened." Umnyango It's uzovuleka. not that the door is not open. The door is Awusho ukuthi open. umnyango uvuleka, awuvulekile The umnyango. door is Uvulekile it's umnyango. open. Uvulekile. Repeat, repeat. Keep on asking, Keep on asking. Qhubekani nicele. And it will be given you. It will be given you. Nizonikezwa. Akathi ake kunikwe. Uzonikwa, but uyachecka ukuthi uyakhona ukucela, uyakhona ukucela. Qhubeke ungadinwa. The more you ask, your Mawusoloko enemies can ucela. See ukuthi uphenduliwe. Bese benzani? Hey, unjani Pastor John? Hey man, uright mara. Spiritual usese right usabona? Ah ngisabona. Ama vision usawabona John? Yeah. Hey man, kunenye grace ngala, kunenye financial grace ngala. Hey, that man has got a financial grace. Yo. I'm following him. Nomusa wezimali. A guest speaker now Isivakashi isikhulumi sesivakashi. Coming to disturb the main speaker, Yeza uzophazamisa isikhulumi to esikhulu. Control the whole event. Uthi alawule uhlelo lonke nomsebenzi wonke. Now mabaphuma uphuma nabo. Bamenyiwe wena wakamenywa. Uhamba nabamenyiwe. Uyoshiya itafula lakho, ushiya umuzi wakho uphume nabo. Uyoshiya umuzi wakho uphume nabo. It means you are leaving your own assignment Kusho ukuthi ushiye wakho umsebenzi. Because you listen to a wrong person Ngoba ulalele who's umuntu busy ongalunganga. Questioning, not answering. Usoloko uyabuza. We are here to Akaqedi. Preach a sermon, not sermons. Silapha uzokushumayela intshumayelo hayi izintshumayelo. We are not summoning, we are preaching a sermon. Asibizi Sermon meaning we siyashumayela. Give you answers. Kusho sikunikeza To impendulo. summon, it means we are giving you questions. Kusho sikunikeza imibuzo masikubiza. You are brought to a high court to be questioned. But if I give you a summon, Kodwa I'm giving mangikunikeza you ke an answer. impendulo, I'm ngikunikeza taking you to impendulo, the main door. ngikuletha emnyango. Jesus said, "I am the door." UJesu uthi ngimi umnyango. If the door is shut, it means you are not reaching Jesus. Kusho ukuthi awusengafiki uJesu. Who's the door? Ubani umnyango? Then he says, "Behold, I've opened a door." Uthi bheka ngivulile umnyango. And he's the very door. Uyena nguye lowo mnyango. It's opened. Jesus went on the cross UJesu wayesiphambanweni and opened. Wavula umnyango. Now, when you are down there, Wena uphasi how are you knocking on something that is already open? Entweni eseyivele It's ivulekile. open, not closed. Ivulekile ayivalwanga. But you are knocking. Kodwa uyakokoda. How do you knock? Kokoda njani? Ask, seek, Cela you will find. Ufuna uzothola. Ask, seek, you Cela will find. ufune uzothola. If you find him, Mawumthola no one can mislead you. akekho ongakudukisa.